Uru Sengmaw ginwang Seng Ngai Buga Hpung de ai 25 ning hpring chyeju shakawn hpawng hpe April praw 1, 2 ya laman hta galaw nga sai re hpe chye lu ai. April praw 1 ya shani hta gaw Jubli hka lup hkam lamang galaw ai hte, shana daw hta magun shalit gun lamang ni galaw la lu sai rai nna, April praw 2 ya jahpawt hkying 7 aten hta Lairi Rep Jubli hpawng lamang galaw wa ai re. Myen mung kata Covid ana zinli hte mung masa shut shanut nga ai lapran, Jubli chyeju shakawn hpawng byin tai wa hkra woi galaw ai re lam, Seng Ngai Buga Hpung woi Rev. Dagaw Hpung Sai kawn ya na zawn tsun dan ai. Seng Ngai Buga hpe lai wa sai 1997 ning Mat 30 ya shani, Nongmi mare kaw Uru Sengmaw ginwang ginjaw hpe shangai dat ai ten, npawt sharawt ai buga hpung 16 ning hta Seng Ngai Buga mung lawm ai re majaw, 2022 ning hta gaw 25 ning ladu hkrum sai re. Buga hpung nnan gawde wa ai ten Seng Ngai Buga kaw Nammaw Seng Awng Hka San Hpung Lawng, Moshen mare lawm ai re. Seng Ngai Buga hta hpung masha htinggaw 100 jan shanu nga ai buga hpung langai re hte, Seng Ngai Buga a Jubli chyeju shakawn hpawng hta saw shaga da ai buga hpung masha 1000 jan sa du ai hte, wu wu di di shang lawm ai hte, Jubli chyeju shakawn hpawng lamang galaw la lu ai lam chye lu ai.